Ok, velkomin í fyrirlestur nr. 20, Scalability. Þetta er fyrirlestur sem að átti að, sem er dagsettur 23. október. Í þessum fyrirlestri þá ætla ég að tala Scalability og Distribution Strategy. Session State kynna fá ein ný munstur sem eru reyndar mjög einföld. Tala Scale Cube sem við maður minnst á. Og hvað er raunum veru vandamál við erum að reyna að leysa í þegar við erum að búa til svona enterprise applikasjónir eins og við þurfum að gera svona vefkerfi og annars slíkt sem að þurfa að standast kröfurnar í dag. En kíkjum aðeins á bara evolution á þessum hvernig það hefur verið, hvernig staðan í dag í hérna í kringum 1960 á 7. áratugnum þá er hérna svona allsráðandi IBM og var aðal fyrirtæki og mainframear stórar vélar System 360 segi ég, en það var kannski svo rosalega mikil svona layering og abstraction, þetta var allt keirandi bara í einum risastórum vélum. Síðan á 8. áratugnum þá förum við að fá mínitölvurnar, Unix kemur, VAX, Unix var sem sagt uppreisn á gegn einhverju yfirhönnuðu kerfi sem heit Multics og fór aldrei neitt og VAX var síðan það sem að digital equipment kom með deck og var mjög vinsalar vélar og þetta, þá voru menn að nota svona dumb terminal, svona græna terminala og skjái og skrár og það var allt uppsett þannig og margar stofnanir hér hér á Íslandi voru mitt með svona vaxvélar. Orkustofnun var lengi með vaxvélar, skrifuði sitt eigin fjárhagsbókhaldskerfi í vax og voru og margar af þessum stóru stofnunum voru með svona þessa Unix og vax og PTP og hvað það heitir. Nú síðan á 9. áratugnum þá förum við að fá PC-vélarnar og Intel verður alls ráðandi, Windows dominerar markaðinn bara seint á þessum ára 9. áratugnum og fyrir síðan inn í 10. Og þannig er Windows bara á 90% 95% af öllu á þessum tíma þá er Apple bara eiginlegin með eina markaðsöldu, kannski 3% failed company algjörlega á þeim tíma, þetta var erfið tíma fyrir það, þá verður client server svolítið vinsælt og þarna koma þessi relational management database að koma til sögunar og dómin er að gagna geymslu bara næstu áratugin og svo 10. áratugnum þá er internetið að byrja, HTTP er að taka yfir og við erum að fá webbrásara sem eru þá klientarnir, þannig að þetta breytist allt saman en á aftur þá eru þessir databasar alls ráðandi. Svo á 10. áratugnum fyrsta áratug þessar aldar þá höfum við séð Windows, Linux, Mac hefur tekið við sér og ennþá var það brásararnir og síðan fer það að breytast þegar við erum komin inn í áratugin sem við erum með núna. Annan áratugin þá erum við með iOS sem langvinsalasta Android, langvinsalastu plattformin og það eru svo margir með Android til dæmis að það er bara fyrt ykkur jarðabúi eða eitthvað svo leiðins. HTML5 og við erum núna komin með Cloud, við erum komin með APIs og við erum komin með NoSQL grunna hann. Svona þróunin heldur þróun áfram en það er eitt einkenni við þetta og það er að kröfunar er orðnað þannig að þú þarfst að vera með high ability, allavega nokkrar nýjur fyrir aftan 99%. Það eru miljónir af samtímanotendum og loadið getur farið í mjög mikið, þá erum við að tala þúsundir á transaksjónum á sekundu. Og þá er spurningin, hvernig ætlar að hanna kerfi sem að þarf að taka 20.000 transaksjónum á sekundu? Þetta er til dæmis kröfur sem að ég þekki bara mjög vel og það eru 1,2 miljónir transaksjónur á mínútu og það er mjög erfitt að gera þetta með svona hefðbundnum arkitekturum, databasum og svo framvegis, bara þegar það bara ráð ekki við þetta. Þannig að þetta er svona forsendan og á þessum forsendum þá þurfum við að búa til kerfi og geta skalað upp. Þannig að ég ætla að tala aðeins núna nokkur hugtök sem að koma við sögu þegar við förum að hugsa þessa hluti. Og eitt sem ég ætla að byrja á er session state og það er nefnilega í þessum enterprise applicationum þá erum við með það sem að kallast business transaction. Ef við gerum greinamenn á milli system transaction og business transaction, þá er system transaction eitthvað sem að fer bara í databasin. Þá gerum við begin transaction,
gerum einhverjar SQL skipanir og síðan login gerum við commit transaction og allt þetta eitt asset ein heild eins og við þekkjum database fræðan. Business transactions eru aðeins öðruvísi. Þær eru yfir fleiri en eitt request og sem dæmi þá var það kannski notandi að logga sig inn, þá komið strax eitthvað session á tölvuna. Hann gerir catalog search, finnur einhverja niðurstöður, velur einhverja vörur, setur það í körfuna, getur farið síðan aftur í catalog search, lista eitthvað meira, sé eitthvað lista af einhverju meira, valið meira og sett í körfuna og svona getur hann haldið áfram, þangað til hann fer í bycard. Það sem við þurfum að gera er það að við þurfum að geyma stateið einhver staðar, þessi karfa sem að er þarna, hún þarf einhver staðar að geymd þannig að þegar næsta request kemur inn í serverinn, þá er ennþá, þá vitum við hvað hann var að leita eftir og þetta er það sem að menn þurfa að leysa. Og ef við bara skoðum þetta, þá erum við með tvenns konar tegundir af serverum, við getum verið með stateless server sem er þarna til hægri, þá eru bara client getur farið inn á hvaða vél sem er, hvaða kópíu af applikasjóninni sem er og þú kannski með, þetta er svona þetta Google model, þá er kannski með fleiri hundru eða ekki þúsundir af serverum og þú getur í raun og bara farið á hvert sem er, það er ekkit state, state er allavega ekki á serverunum. En ef ég er með stateful þá er það þannig að þá þarf að búa til state á server og það þarf að halda þessu steiti þannig ég þarf að fara aftur á sömu vél, það er kallað server affinity, þá þarf ég alltaf að fara inn á data, sömu vélina þar sem að data mitt er og tekur fleiri resursa, gerir scalability mjög erfitt og það er erfitt að dreifa lótinu eða serverin fullur, hvert verðan getum við minkað lótið, getum við fært sessjóna til, þetta er alltaf miklu flóknara en á móti kemur að það er komið middleware hubuna sem að sé rosalega mikið þetta. Stateless serverar eru skalast miklu betur og ég útskýra eftir hvað við erum að tala þegar við erum að tala þetta þessi hugtök allt saman, notar minni resursa og til dæmis ef ég væri til dæmis að hérna, tók sem dæmi að skoða bókarupplýsingar, þetta eru upplýsingar sem kannski þarf ekki mikið að kassa, rest var hanna til þess að vera stateless. Rest stendur fyrir representational state transfer sem því það að state er alltaf að koma tilbaka, þannig að það er ekkert á serverunum, þannig að rest er í grunninn hannað fyrir það að vera stateless. Stateful serverar eru það sem að allir flestir eru að nota og minnst ákvæmst þið er sessionin, einhvern veginn flýtur sessionin og ég þarf að geyma í körfu eða eitthvað svoleiðins, þá þarf ég að geyma það sem ég er að gera, þá þarf ég alltaf að fara inn á sama serverin og það er erfitt að losna við þetta því einhverstað þurfa að geyma gögnin og það er vandamál. Þetta hugtak server affinity sem er þarna áklæðan, þetta þýðir það að ég fer alltaf inn á sömu vélina aftur. Það er að segja þegar ef ég fer inn á eitthvað box sem að ráta mig inn á eitthvað eina vél, það er kannski vél nummer 5, þá fer ég alltaf inn á vél nummer 5 eftir það. Það heitir server affinity. Og hér er þannig dæmi 100 notendur, þeir eru að gera request á 10 sekundar fresti, requesti tekur eina sekundur og það þarf að búa til eitt object fyrir hvert user og það því það að objectin þau eru ekki að gera neitt. Þau eru frátekin fyrir userin, þau eru ekki notuð í eitthvað annað og eru 90% tímanum ekki að gera neitt. Þannig að það er leik sem er svona alls konar tölur og skoða þetta. En session state, það er bara eitthvað sem að tengist session og þegar við tölum session þá erum við að tala lotu, eitthvað svona business transaction sem byrja og á myndinu sem við vorum með þarna áðan, það sem að notandinn fór og keypti, setti vörur í körfuna, þarna verður til einn lota. Lotan er frá upphafi til enda og þetta er það sem við köllum session, eins og viðum talað Session lifir frá því að þú kemur fyrst inn á serverinn og þar til að þú ferð og svo tæmar hún út eitthvað eins. Þannig að sessionina, þessi lota, hún þarf ekki að hafa gögn, en ef hún hefur gögn, þá er það kallað session state. Og state, það er það einhvers það þarf að geyma þetta og það þarf að tengja við klientinn. Og í HTTP þá er til, eða í þessum umhverfum sem við erum að vinna með, þá er til objectið session sem er fínt
fínt að nota og geyma í en bara þetta húka inn í objective session einhverja parametra og svo framvegis og en þetta er það sem við þurfum að gera greinamun á líka er að session state er öðruvísi heldur en record data, við höfum talað þetta áður record data er það sem fer í databasin og er geymt sem færsla í database og til lengri tíma eða jafnvel skemmri tíma en það er allavega geymt í database og lifir sessionið af record data lifir lotuna af og þá bara spurningin, nú kemur hérna einn æfing hvar eigum við að geyma sessionina